Lamsogo haino hai kwtal vlog o, hwnkhe norok bai malai vlog sukha ang para ba thangjak, oboni bagwi hwnkhe tini sokphaio ang tei mobile rok bo twlangjak ya, aboni bagwi kebo norokno phunuk manliya, hwnkhe tabuk swkang twi tukui phaigra. Lengsukha lengsukha mar kheno kobo kolop sukha, current bo kwrwi hwnkhe ba aboni bagwi ang twima tuk phaikha. Bini baba no khatungjak, bini baba bo thangya bwla, hwnkhe chwng tabuk twi tugui tonglaio, hwnkhe tukubaikha tabuk nogo thangsinai ang ri rok subaikha. Hwnkhe mama no bamwi najak kha, hwnkhe tabuk hachang kolokma himwi thangnai di bwswk lengno satongwi tongmani mar hwnkhe yang lengmani gari kamani mar sukha. Norok kisa view chwngmani naidi bahai. So guys, hwnkhe ang tabuk thangsinai nogo, hwnkhe norokno phunukgano. Hwnkhe komogwi twi tongmani naidi norok. Omo hwnkha hwnkhe pon bokhorok tei hayo do. Hwnkhe tei tongo alu rok tongo ta. Risum, piyaj, moso, berma, akran, sapan, haching risum joto hati rok ta. Tini hwnkhe omo hai sapan phulwi naisinai, phulya balokha amtwi rok ta. Tei ta kaisa ni mada hwno omo rok simi se phuljago. Khe nai nai di chwng tabuk pon bokhorok tanwi tonglaimo, tanwi nai mosdeng lengnai do rwgwi nagranai ta puila hwnkhe chwng pon bokhorok thainwi tubu kwnwi ta ponni bokhorok tabuk tanwi takhorobwi rwgwi rwgranai. Amo teisa tanwi tongo, tanwi maya wngwi tongkha phele phele bwla. Tanwi se manliya, kwrwngma se wng tong sio nai naigidi. Sabo sabo pon bokhorok thojak naidi, omo khe ani mwnai kusu jotoni. Norokno nuk mankha na, hwnkhe tiko tei kaisa naidi yang bokhorok kari rijak kha. Phiya ba ang tini no first time ni mane pon bokhorok chanani thangwi tongo, bahai wngnai naigina. Hwnkhe thok hwnkhe toisa paisa wnai hwnkhe. Je chaya khorok bo paisa wnai di pon bokhorok no siteng hwnkhe tini ang chanai songwi hwnkhe abono dula dula khe tang tonglaio da hwnkhe to hani yang kutugwi tongo thaske. Ang khurubwi rwgwi rwkha mosdeng no, oro tam tam rwkha sanai nwngno. Gorom rwkha, hwnkhe tei haching kwbang khe rwkha, haching simi bisi kwbang khe rwkha do, oro hwnkhe som bo rwkha ta, hwnkhe mane bahai rok aswk wngya hinwi haching kwbang khe rwkha tai kormo wng tongkha na swtwi bo rwjakno. Hwnkhe omo rok bai khe hwnkhe mosdeng moso rok sogwi ang tiyar khainai ta, hwnkhe omo tabuk kutugwi tongra thung. Kolomon mar wng suko lengmani bathangma suko somoi kwrwikha tini. Omo hindi. Koko. Koko. Kwkhwi. Lengsuko nai naigina mokol dora dora se wng tong sio, bokhorok bo sama hai wng tongkha. Hwnkhe finally tabuk mun tong, munkha, hwnkhe naidi hogo dulung dulung kirima chang tongkha. Hwnkhe tei khoroksa bini babo phaikha hwnkha hwnkhe se abo kwrak sinai do, hwnkhe ang mo mosola rok mo khe mui songnani. Hwnkhe omono ta o rwjaknai no mui songnai, hwnkhe mui kaisa songnai, mosdeng khainai. Phiya munsuk amo bahan kakbaikha, phiya mwnai bo thwi tongkha lengjakmani gari kaui phaimani hwnkhe mama bo, hwnkhe ang to thunani somoi kwrwikha. Hwnkhe tabuk kwrak lai sinai chwng, hwnkhe ang kwlai tongwi kwragwi tongma hai raui. Motom motom bahai phai tongo. Tabuk kaisa test khainai gwnang thok thok. Nai naidi. Pon bokhorok. Chai nai gana do, bahai wng nai gana nokno sabana chawi. Thokmani mar sukha, som se kisa nanglaiya, mar khe thokha. Norok bo try khainai di, je chaya khorok ta, baksa baksa to chaya mwnamjago he ta, hwnkhe ang to agi ang bo chaya no, hwnkhe tamo cha rwk tei cha rwk tei ang bo loi thanga thokjakha. Mokol ang chaya. Nwng mokol chana da? Mokol se duk chalai ble. Sabo? Nwng mokol chana? Kun borok ta phone tanai rok no. Chaya mokol. Mokol hampo. Nwng chari malang nwng sori hamya. Bo mokol chana pho do. Bo sori hamya bwla bagwi mokol khe vitamin pho. Puni. Norok iko hatio chainai di puni bokhorok rok. Market o bahani se chwng pura. Pura yasi choi thanai. Kaisa tei ni mani pura thokjak ang khe se. Nai naigiri. O bisingo bahan hapjak tongo iko. Tangkhrup rwkhe to chakhamu hai rwla. Abo tangkhrup liya. Bini bwslai tislai rok tong tei iko. Bwslai kisa hupre di chapra chamani. Bini bwslai de wakhuma ya bo. Ble. Hinkhe tabuk raina baikha naidi jotono fees tiyar wngkha. Hinkhe tabuk mosteng teng swnai haching rairwi tongo tei masa. Hinkhe fees khaibaikha. Hinkhe yang naidi bini bekreng. Kata kuti bekreng ta. Hinkhe tabuk hinkhe ang naidi mui songwi tongo. Hinkhe mosteng khaikhe kisa, hinkhe kisa mosola peda khaiwi mui songkha ta. Hinkhe nai naidi mai khurui nakha, hinkhe mui. Hinkhe mono horni tini ani samung. Hinkhe next vlog o malainai guys, hinkhe tini bagwi video aswkno. Hor kaham, tata, bye bye.